Hvernig myndavél er þetta? Það var svona kanon. Já, ertu frá Andrew? Það var reyndar. Já, heyrðu, vertu úti, vinur, við viljum enga trúlýsinga hérna. Er þetta ekki opinn fundur, ekki öllum frjálst að mæta hérna? Heyrðu, ég veit alveg hvað þú ætlar að gera hérna, heldur, ég hafa ekki skoðað þessa heimasíðu ykkur. Má hann ekki koma að fund? Nei, hann skemmir orkuna. Út. Skemmir orkuna, djöfisins kjafta. Þú vilt bara ekki heimurinn komið í staði, hvers konar svika miðlar og lottar eða er... Út með þeir drengum. Já, það er bara ofbeldið. Já, fara það. Það mitt ég man hætti því, félagi. Já, gerðu það, vinur. Það lítið sníaldar pakk.